Wel, pnawn da bawb, Mike Davies dwi a chroeso i stadiwm LHP Caerfyrddin. Cartre dros dro adar gleision Hwlffordd wrth iddyn nhw groesawu Cynerys Cynarfon i'r gorllewin. Yn dilyn gêm gyfartal Pen-y-bont ar bala y prynhawn mae Hwlffordd bellach 6 phwynt y tu ôl i tîm Rhys Griffiths yn yr ail safle, ond cyfle i gau'r bwlch yna heno. Mae Cynarfon wedi colli 2 gêm ddiwetha ym mhob gystadleuaeth yn dilyn 4 buddigoliaeth yn olynol ac wedi syrthio'r 6ed safle, pwynt y tu ôl i'r Seintiau a pwynt o flaen y bala. Mae'n argoeli i fod yn gêm ddeniadol a'r brynhawn hyfryd heilog o hydref yma yn y gorllewin. Y tîm oedd yn ymbaratoi a dyma'r 11 mae Tony Pennec wedi dewis. Mae Hwlffordd yn gwneud 3 newid o'r tîm gurodd ar argleision Tre Thomas yng Nghwpan Cymru ar gicio'r smotyn wythnos yn ôl. Mae dylanwadol Zach Jones, Lee Jenkins a Corey Shepherd yn dychwelyd. Ac o ran i patrwm chwarae, mae disgwyl i'r 3 mawr cryf yn y cefn, McCarthy, Tybone a Jenkins am ddiffyn gorau'r gyngrair, a Brwsesi ac Owen fel ôl a sgellwyr. Shepherd yn bwrw mlaen gydag Amon a Fawcett yn arwain yr ymosod. O ran Caernarfon, maen nhw'n gwneud 4 newid o'r tîm gollodd yn erbyn Hotspurs Caergybi. Griff John, Danny Gossett yn dychwelyd fel capten, Louis Lloyd yn ceisio ychwanegu at 6 gôl, a Joe Fow, y 4 na yn dod nôl mewn i dîm Richard Davies. O ran y patrwm, wel falle fydden nhw'n mynd 4 yn y cefn, falle 3, gewn ni weld, ond fe fydd Zach Clark a Louis Lloyd yn lon llaw yn yr ymosod, rwy'n siŵr. Mae Caernarfon heb Ryan Sears, ond gyda Zach Clark yn arwain yr ymosod, fe fydd ei lan yn erbyn Luke Tybone, chwaraewr rhyngwladol Ynys Melita. Gath ei gap yn erbyn Moldova yn ddiweddar. Fe fydd honno yn frwydr i gadw llygad arno. Ein dyfarnwr y prynhawn yma yw Mr Ryan Kenny, 27 oed. Un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol yr uwch gyngrair er gweitha i oedran ifanc. Anaml iawn i chi'n cael dyfarnwr sydd yn i'r un oedran a'r chwaraewyr. Chydig yn ifancach efallai yn rhai achosion y prynhawn yma. I'ch atgoffa chi o ganlyniad neithiwr Met Caerdydd yn curo y Drenewydd gweitha'r ffaith ei bod nhw wedi gorffen gêm gyda 9 dyn, 1-1 nath ei orffen yn stadiwm gwydr STM. Gôl hwyr i Nathan Burke yn sicrhau pwynt i dîm Colin Caton yn erbyn tîm Rhys Griffiths, a'r Flint yn colli gartre yn erbyn y Bari o 2 gôl i 1. Ond Caernarfon sy'n cychwyn y gêm yma yng Nghaerfyrddin, cartre dros dro Hwlffordd. A fe fydd Hwlffordd yn ceisio ychwanegu at ei rhediad da. Yr amddiffyn gorau yn yr uwch gyngrair, ond wedi ildio 5 gôl mewn 2 gêm ar 10. A maen nhw'n croesawu nôl Zach Jones rhwng y pist a Lee Jenkins yng nghanol yr amddiffyn. Bydd ddiddorol i weld patrwm chwarae Caernarfon fan hyn. Dyma Morgan Owen, ni'n disgwyl i weld falle yn safle'r cefnwr, mae'n mynd i chwarae yng nghanol yr amddiffyn. Mae hwnna'n awgrymu ei bod yn mynd i chwarae patrwm tebyg i Hwlffordd, gyda 3 yn y cefn, 2 ôl a sgellwr. Felly patrymau tebyg i'r 2 dîm. Richard Davies falle newid i patrwm chwarae arferol. Phil Mooney a Griff John fydd bob ochr i Morgan Owen felly yng nghanol amddiffyn Caernarfon. Pan mae tîm yn chwarae oddi cartre, pan mae yn ôl Hwlffordd, mae nhw wrth gwrs yn gosod llai newydd lawr ar ddôl y bont. Fel arfer, dych chi'n mynd disgwyl i'r tîm yna i gwneud yn dda yn ei cartre dros dro. Ond yma yng Nghaerfyrddin, maen nhw wedi ennill 4 o'i 6 gêm yn uwch gyngrair Cymru. Felly, record da. Peniad allan.
A Lee Jenkins yn disgwyl amdani. Mae'n syrthio i'r llawr. A Dylan Rees gofod gweithio'n galed I gadw'r meddiant a Mooney mewn yn galed ar Fawcett. Fow. Y bas ymlaen gan Gossett. Mae'r rhyngipiad gan McCarthy. A Dylan Rees sy'n tecluso. Dylan Rees yn ymuno a Hwlffordd nôl yn haf 21 a'i bartner Kyle McCarthy yn ymuno haf yma. Dyma Abruzzese. Gath I anafu'n gynnar yn y tymor, wedi colli sawl gêm. Dyma cyfle fan hyn I groesi i'r canol, a Greg Walters oedd ar y postyn pella. Mae tu hwnt I bawb a mynd I fod yn dafliad I Gaernarfon. Tair munud I chwarae. Di sgôr yma, Hwlffordd dim, Caernarfon dim. Ennill 7 allan o 2 gêm ar 10 mae'r Adar Gleision wedi gwneud. Tabon yn erbyn Zach Clark. Dyma Paulo Mendes yn erbyn Dylan Rees. Rhaid gweld gêm agos iawn. Gweitha'r ffaith bod Caernarfon wedi colli 2 gêm ddiwetha gan gynnwys y golled annisgwyl yna yn Hotspurs Caergybi wythnos yn ôl. Gymaint o siom I Richard Davies I dîm hyfforddi I gefnogwyr Caernarfon yn bod nhw allan o'r cwpan mor gynnar. Hwlffordd yn ffodus I fynd drwodd. Nhw yn mynd drwodd ar giciau o'r smotyn yn erbyn Adar Gleision Tre Thomas. Nath I curo nhw rhyw 2 flynedd yn ôl. Hynny lawr yn y de. Dyma Zach Jones. Mae wedi cadw 8 llechen lan. Y tymor hwn, hyd yma. A mae Hwlffordd yn edrych I gyrraedd y 6 ucha am y tro cynta mewn 20 mlynedd. McCarthy. Mewn I drad Corey Shepherd. Sy'n gweu y chwarae yng nghanol ca. Walters. Allan i'r dde, dyma Jenkins. Jenkins ymlaen at Fawcett. Fawcett! Ond fe welwn ni gic gornel gynta'r gêm. Ond symudiad da gan Hwlffordd lawr yr asgell dde yn rhyddhau Lee Jenkins. Fe'n bwydo Fawcett. Ond yr amddiffynwr Griff John ar draws. A chic gornel gynta'r gêm i'r Adar Gleision. Pum munud wedi chwarae. Cic gornel mewn at y postyn agosaf. Mae'n cael ei helpu ymlaen. Jenkins ar y foli. Bale yn tasgu allan. Clark yw'r unig chwaraewr yn yr ymosod I Gaernarfon. Rees yw'r cyniad gorau. Walters yn cael ei orfodi. Daflu'r Bale ymlaen. Angen pobl I gael ei ymlaen yn chwilio am y rhediad eto gan Ben Fawcett. Mae'n cydnabod y bas. Gystadleuol yng nghanol ca. Morgan Owen. Owen. Llawer o symudiad o'i flaen felly mae'n digon hapus I fynd nôl at I gôl-geidwad. Stephen McMullen ar fenthyg o Fleetwood. Wedi chwarae pob gêm y tymor yma, 9 ohonyn nhw, a hynny oherwydd bod wedi cael ei alw I dîm ac I garfan dan 11 gogledd Iwerddon. Griff John. Tackle bwysig gan Tabon. Paslac gan Dylan Rees, ond y Bale nôl gan Gaernarfon. Mendes.
Owen eto ceisio chwarae'r bêl drwy ganol ca. Ond y drosedd y tro hwn yn erbyn Greg Walters. Sam Downey yn gweithio'n galed i geisio gael y bêl mewn i drad. Downey yn un sydd wedi symud i Gaernarfon o Fai Colwyn. Mae yna driawd o chwaraewyr wedi gwneud hynny. Yn gynnwys Matty Hill a Steph Edwards. McMullen yn hir ar yr ongl, pwysau ar Abruzzese, gwthio'r chwaraewr yn ôl. Gwaith da eto gan Downey. Wel, mae rhaid i fi ddweud, o'n i'n meddwl bod y cyffyrddiad ola wedi dod oddi ar Abruzzese, ond mae'n mynd i fod yn gic gol i Hwlffordd. Mae yna eiriau rhwng Richard Davies a'r pedwerydd swyddol Tom Bevan oedd i tanno ni yn y pwynt sylwebu. Zach Jones. Rich, there's daylight between the two of them. I'm down there. Abruzzese, braf gweld e'n ôl yn lliwio adar gleision. Y tymor mor dda, tymor diwetha. Ennill lle yng Ngharfan Mark Jones, Cymru Ec. A'r drosedd yn un amlwg gan Ben Fawcett a'r Paulo Mendes. Cael y chael i wi ar hyn o bryd. Mendes wedi aros ar lawr dros dro. Mae'n mynd i fod yn iawn, dwi'n siŵr. Chwaraewr tal dylanwadol nath symud o'r bala haf yma. 2 gol gydag e barod y tymor yma. Shepherd, tuag at Arman, sgiliau bach da ganddo fe. A bas ymlaen i ryddhau Fawcett. Fawcett lle o'i flanau, 3 yn disgwyl croesiad. Fawcett yn curo i ddyn, y croesiad at y postyn agosa. Abruzzese sy'n ailgylchu pethau o'n tacl bwysig arno fe gan Morgan Owen. Hwlffordd yn cyflymu pethau. Abruzzese eto mewn tuag at Arman. Mae'n rhydd fan hyn. Greg Walters! Mae'r bêl yn cael i chlirio. Clark yn gweithio'n galed a mae'n drosedd gan Lee Jenkins a'r Zach Clark. Clark, 1 ar 20 oed, wedi symud i Gaernarfon o Gaer. Ond bydd Richard Davies yn hapus iawn gyda'i dîm wedi 10 munud o chwarae. Nhw'n cystadlu'n dda yng nghanol ca. Dyma McMullen, 19 mlwydd oed. Masanaeth e o'r llawr yn dda. Gwaith da gan Mendes. Gwthio hun trwy'r canol, ond yn rhy gryf ar Kyle McCarthy, cic gryf i Hwlffordd. A mae Ryan Kenny am air gyda Paulo Mendes. Cadarnhad o'r canlyniadau y penwythnos hyd yma, neithio'r Met Caerdydd yn ennill o 2 gol i 1 iddyn nhw gael 2 chwaraewr wedi danfon o'r ca. Gol hwyr i'r bala ym Mhen y Bont yn sicrhau pwynt i dîm Colin Caton, a buddigoliaeth dda iawn i dîm Steve Jenkins, y Barry yn ennill yn y Flint o 2 gol i 1. Peniad tyfu gan Louis Lloyd. Corey Shepherd sy'n gwneud cymaint o waith da yng nghanol ca i Hwlffordd yn tecluso. Tybon at Shepherd yn ceisio chwarae'r bêl rownd y gornel. Wrth edrych ar yr 11, mae Tony Pennock wedi dewis heno. Byddwn ni'n meddwl, dyma'r 11 cryfa sydd ar gael. Gyda Rhys Abruzzese allan ar y chwith, Jacob Owen ar y dde.
Owen sydd wedi creu argraff mor dda tymor hwn, eto 19 mlwydd oed, wedi dod drwy academi lleol Hwlffordd. Shepherd yn erbyn Mendes, mae Mendes yn mynd i ennill popeth yn yr awyr. Dyma Gossett at Fow. Fow yn cael gwared y bêl yn sydyn o dan bwysau gan Walters. Dau'r gêm na nath Caernarfon golli. Yn erbyn y Drenewydd, wedyn mor annisgwyl yn colli gartref 4-1 yn erbyn Aberystwyth. Sioc i'r system, ac yna cwblhau wythnos wael i'r Cofis. Allan o gwpan Cymru ar giciau o'r Smotyn yng Nghaergybi. Felly pwynt i'w brofi i bawb heno i dîm Richard Davies. Rhys, gwaith da gan y capten, yn dangos i Fawcett lle mae moyn iddo fe redeg, nath e oedi a'i bas ac yna'n bwydo Ben Arman. Ond yn y diwedd mae Arman yn cam sefyll, wel, mae'n ein drosedd ymyl y Cwrt Cosby, o'n i'n meddwl taw cam sefyll oedd e. Lle gewn ni edrych ar hwnna eto. Ond Dylan Rhys yn cario'r bêl mlaen. I oedd yn y dynnu ar ei grisau. A felly dyna pam mae yna gic rydd fan hyn i Hwlffordd. Mae'n safle digon o ddawel i'r adar gleision. Mae'r bêl gan Corey Shepherd. Shepherd ac Abruzesi sydd dros y gic rydd yma. Mae yna 4 yn y wal amddiffynol. Byddech chi'n meddwl bydde fe'n ffafrio chwaraewr troed chwith. Abruzesi syth mewn i'r wal. Geith e ail gyfle. Mae'n daran o ergyd gan Abruzesi. Mae'n hedfan yn uchel dros y bar. Dihangfa felly i Gaernarfon. Rwystredigaeth i Rhys Abruzesi. Dim ond cychwyn i ail gêm o'r tymor. I ergyd gyntaf mewn i'r wal, a'r ail un yn wyllt ymhell dros y trawst. McMullen yn hir, mae Lloyd yn codi, mae Mendes yn ymestyn i goesau hir, ond eto Shepherd sy'n tacluso. Tabon, gweithio'n galed i symud y bêl allan at Lee Jenkins. Jenkins eto yn cario'r bêl yn effeithiol mewn i drad Fawcett. Jacob Owen yn cael ei orfodi yr holl ffordd nôl at Zach Jones. Yn gweithio i ffordd i fyny'r ca, sy'n golygu bod Caernarfon yn gofod gweithio'n eithriadol o galed. Heb y bêl. Abruzesi, Fow ar ei ole. Hwlffordd yn cael ei gorfodi am yn ôl, ond dyma Abruzesi eto. Chwistrelliad o gyflymder. Partneriaeth na rhwng Rhys a Corey Shepherd yn creu lle i Greg Walters. Rhediad deallus gan y chwaraewr oedd yn chwarae bêl-drod yma yng Nghaerfyrddin tymor diwetha. Mae hwn yn gyfnod da i Hwlffordd. Cadw'r bêl yn amyneddgar. Rhys tro hwn, mae'n taro'r bêl yn hir, ond mae'n lower i hir ac yn uniongyrchol drodd i McMullen. Chwilio am rediad Fawcett oedd e. Mae Fawcett a Arman yn gofod bod yn wyliadwrus nad ydyn nhw'n crwydro i gam sefyll. Owen yn sgibo'r bêl allan tuag at Matty Jones. Ychydig i ni wedi gweld o Matty Jones yn y cwarter awr cyntaf yma. Downey yn meddwl dod amdani. Griff John dan bwysau, Arman yn gryf.
Neu sydd i'r llawr. Wrth drawiad rhwng y fe a Morgan Owen, a dyma Fawcett. Dim Lliman, dim cam sefyll yn erbyn Fawcett. Fawcett yn troi, yn chwilio am gymorth. Y Walters yn cyrraedd. Fawcett yn mynd I hun, yn mynd ar draws ca. Bale yn torri'n garedig. Shepherd, Bale yn gwyro. Mae mewn I ddwylo diogel McMullen yn y diwedd. Ond rhediad da, deallus gan Ben Fawcett yn cadw'r meddiant dros yr adar gleision, yn symud y Bale at Corey Shepherd. A'r Bale yn gwyro, ond yn garedig I Gaernarfon. Mae McMullen tu ôl iddi. Mooney I Gaernarfon, hir tuag at Clark. Dyma Zach Clark, Clark yn erbyn McCarthy. Croesiad at y postyn agosa, mae Louis Lloyd ar lawr, mae e'n cwyno. Mae e'n meddwl bod drosedd wedi bod arno fe. Ond chwaraewch mlaen, meddai Ryan Kenny. Mae'r ddau dîm wedi cyfarfod unwaith yn barod y tymor yma. Buddigoliaeth I Hwlffordd yn hwyr yn y gêm, yr eilydd Owain Jones a'r gôl fuddigol, a mae e'n cychwyn ar y fainc unwaith eto. Dyma nhw'n dod lawr y chwith, a Brusesi. O, ac yn bwydo Shepherd! A Bale yn tasgu. Oddi ar amddiffynwyr Caernarfon. Mae hwn yn gyfnod da. Cyfnod bryderus efallai I dîm hyfforddi Caernarfon. A rhagor o gwyno gan Zach Clark wrth I Tybôn fod yn gryf yn ei gefn. Hwlffordd erbyn hyn yn dominyddu meddiant. Aman yn dod yn ddwfwn I gasglu. A mae'r drosedd yn erbyn Mooney. A mae rhagor o gwyno gan chwaraewyr Caernarfon am benderfyniad Ryan Kenny. Y Bale yn cael ei sgibo allan tuag at Jenkins. Jenkins yn erbyn Matty Jones. A mae wedi dod oddi ar Ben Jones am gic gornel, y ddau gyn chwaraewr Aberystwyth yn ymgyprus am y Bale. A'r Bale yn dod oddi ar dalcyn Matty Jones ac ail gic gornel yn noson I Hwlffordd. Mae hwn yn rhoi cyfle i'r chwaraewyr, wel, y tala ar y ca, Luke Tybôn, chwaraewr rhyngwladol Ynys Melita. Chydig o fodfeddi yn dalach na Paulo Mendes, ond Abruzesi, Grimani hon mewn at y postyn pella, mae'n mynd tuag at Jenkins, nôl ganddo fe. Ond mae yna drosedd yn y cwrt bach yn erbyn Tybôn, a fe fydd yn gicrydd I Gaernarfon. Lee Jenkins, mae mor gryf ar y postyn pella, sgoriodd rhyw 10 diwrnod nôl yn erbyn Llansawel. Nid yn unig yn adnabyddus am ei waith amddiffynol, ond hefyd am ei goliau. A Mooney mewn trafferth a Morgan Owen yn cael ei gyn amddiffynol allan o drwbl. Ond Walters at Aman yn ceisio dod o hyd I Fawcett. Mae'r peth cynta mae chwaraewyr Caernarfon am wneud yw taro'r Bale yn hir yn I chwilio am Zach Clark. Allan o'ch llun chi, mae Rhys a Brusesi ar lawr. Wedi cael ei anafu yn y gynnar yn y tymor, wedi methu sawl gêm. Corey Shepherd ar Bale a'r cyfarwyddiadau oedd Tony Pennock yw I gicio'r Bale allan fel bod yn adryniaeth yn dod oddi wrth yr ymgyleddwr I Rhys a Brusesi, chwaraewr mor allweddol I Hwlffordd. Bydd enwi yn hym y tymor diwetha, hefyd yn cael ei gynnwys yng Ngharfan Cymru Ec, a bydde hwn yn ergyd iddo fe'n bersonol, ond hefyd I Hwlffordd petai nhw'n colli wasanaeth. Mae'n mor effeithiol lawr y chwith ac yn rhoi'r cydbwysedd yna i'w chwarae.
Cyfle felly i'r fforddwyr i cael gair gyda'i tîmoedd. A fe fydd Tony Pennock yn eitha balch gyda'r ffordd mae Hwlffordd wedi cychwyn. Maen nhw wedi bod yn dominyddu meddiant, ond eto yn creu cyfleoedd. A'i problem fwyaf nhw y tymor yma yw diffyg goliau. 15 gol mewn 3 gêm ar 10 hyd yn hyn. Mae Rhys Abruzesi dim ond cychwyn i ail gêm yn ôl yn dilyn anaf. Mae wedi sgorio 1 gol yn barod, ond dwi'n mynd edrych fel yn dda iddo fe. Hercian tuad at yr Yslys am ragor o driniaeth. Y dewis ar y fainc, byddwn ni'n meddwl yn un amlwg i Ori Humphreys neu Alaric Jones. Alaric Jones yn chwarae'r trod chwith, fe fydde'n rhoi'r cydbwysedd efalle. Ond gewn ni weld a fydd Abruzesi'n gallu parhau. Felly Hwlffordd lawr i 10 dyn dros dro. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Hanner lle maen nhw wedi dominyddu meddiant ond heb greu yr un cyfle amlwg o flaen gol. McCarthy at Fawcett. Fawcett yn oedi a Morgan Owen yn gryf yn dwyn y bel ac yn bwydo Louis Lloyd, ond Tybon sy'n rhyngipio. Gwaith da gan Dylan Rhys mewn eto at Fawcett, ond 3 o chwaraewyr Caernarfon o'i gwmpas yn dwyn y bel, a dyma Fow. Fow yn troi nôl ar ei drod chwith yn crimanu'r croesiad mewn, peniad da gan Tybon allan. Hanner cyfle fan hyn, ergyd nerthol gan Zach Clarke yn torri tu mewn ar yr ongl. Oedd hi'n gyfle da i Zach Clarke i geisio ychwanegu at ei 7th gol. Yn derbyn y bel, cyffyrddiad cynta, ond yna braidd yn wyllt gyda'r ail gyffyrddiad a dros y bar â hi. Sgoriodd yn erbyn Crusaders yn y gêm hanesyddol yna ar Nantport gychwyn y tymor. Y fuddigoliaeth o 2-0, y gol arall gan Morgan Owen. Tybon mewn at Walters. Hwlffordd yn creu patrymau bach Perton. Nid y bas ore gan y chwaraewr falle mwyaf profiadol yn ei carfan o Luke Tybon, 26 oed, wedi ymuno o Jazeera United yn Ynys Melita. Fydd Richard Davies yn fach nad i wedi ildio. Dyna'r cyfle gorau maen nhw wedi cael, oedd yr ergyd na gan Zach Clarke. Mooney dan bwysau, mae'n cael ei ddal gan Corey Shepherd, a Morgan Owen sy'n ceisio newid cyfeiriad y chwarae. Mae'n cael ei dwyn gan Amon. Amon yn chwilio am rediad Walters. Walters i'r llawr. Ryan Kenny yn cael golwg arni ddi. Gwrthdrawiad rhwng Mooney a Walters. Mae Walters yn cydnabod y bas gan Amon, ond dim trosedd bydde Mr Kenny. Hir lawr ca gan Gaernarfon, eto'n chwilio am Clarke. Abruzesi nôl ar y ca, sy'n newyddion da i'r adargleision. Owen am fy nôl at y gol geidwad, ond Amon sy'n ailgylchu ac yn derbyn. Mae'n noson hyfryd yma yn y gorllewin. Braidd yn oerach na beth mae wedi bod. Dyma Amon. Eto'n chwilio am Fawcett.
Yr amddiffyn yn gwneud I waith ac yn clirio dros yr ystlys. Greg Walters I rediadau fe yn rhai amlwg. Dyma Aman ar bas. Drwodd yn chwilio amdano fe. Ond oedd y bel o'i flanau, Mooney yn dod ar draws yn dala Greg Walters. Ond doedd I ddim yn gico'r smotyn yn sicr. Cyfle ni weld tafliad hir cynta'r noson. Tuag at Tybon, a Tybon sy'n troseddu ar Paulo Mendes. Wel, mae'n cwestiynu'r peth, ond oedd e'n eitha amlwg. Cyffyrddiad orau gan Owen, ond cael un allan o drwbl, a Joe Fowles yn newid cyfeiriad y chwarae at Griff John. John gyda Matty Jones y tu allan iddo fe. Mae'n bwydo Jones, ond prin ni wedi gweld yn ymosodol yn yr hanner cynta yma. A Owen yn ei tharoi'n hir, ond does neb yn mynd I ddal honna. Y problem Caernarfon ar hyn o bryd yw bod nhw'n methu cadw'r bel. McCarthy'n hir at Aman, dim cam sefyll, Aman I mewn, Aman ar draws wyneb y gôl ac heibio'r postyn. Wel, nath e ddim helpu hunan oherwydd mynd bant o'r gôl yn nath e, wneud yr ongl yn anodd. Ac yna reit ar draws McMullen, heibio'r postyn. Cyfle gorau Hwlffordd yn diflannu. McCarthy ar bel. Aman rhwng yr amddiffynwyr yn troi, ond gyda'r cyffyrddiad yna mynd bant o'r gôl ac o ganlyniad yr ongl bron yn amhosibl fanna I giro Stephen McMullen. Ben Aman yn gyfartal gyda Owain Jones fel prif sgoriwr Hwlffordd y tymor hwn. Dyma fe ar y bel unwaith eto yn ceisio gweu y bel rhwng yr amddiffynwyr. Agosau at hanner awr o chwarae yma ar stadiwm LHP yng Nghaerfyrddin. Hwlffordd yn dominyddu meddiant, ond un cyfle amlwg y rhediad da yna gan Ben Aman, ond yn tynnu ergyd heibio'r postyn. Wedi bod digon o'r bel yng nghanol ca. A dyna chi bas dda I ddarganfod Walters. Walters allan i'r dde, mae yna gyfle I groesi, mae tri yn disgwyl amdani yn y canol. Ac ar y foli mae Dylan Rees yn I dalu y capten, ond yn methu cyfeirio'r bel at y gôl. Ond chwarae da gan Hwlffordd. Luke Tybon ar bas ymlaen yn y lle cynta a'r croesiad at y postyn pella, a Dylan Rees y chwaraewr canol ca oedd o dan bwysau a galle fe fod wedi reoli'r bel na gynta yn hytrach na cymryd y foli. Mooney I Fow. Cyffyrddiad cyntaf yn mynd ag e am yn ôl. John mewn I Zach Clark, sgiliau da am ddyn mor dal. Mendes. Maen nhw yn dod o hyd I Matty Jones eto mewn at Clark, ond Tybon yn glynu at I dasg ac yn clirio. Mae yna wrthdrawiad. A efallai welwn ni cerdyn melyn cynta'r gêm. Melyn yn mynd I dawni.
Sam Downey yn gryf yng nghefn chwaraewr Hwlffordd. Felly Melin I Downey, 32 o funudau ar y cloc. Melin I Sam Downey, y chwaraewr sydd wedi symud I Gaernarfon o Fai Colwyn. Trwch pa mor ddwfwn mae Arman yn gorfod dod I gasglu'r bêl. Ac er iddo fe gael driniaeth, dyw Abruzzese ddim yn edrych yn gyffwrddus am y drosedd nawr gan Mendes a ail Gerdyn Melin I Gaernarfon. Mendes am y drosedd ar Fawcett yn y cylch canol. Paulo Mendes yn dala Fawcett ar waelod I gos, a dim amheuaeth gan Mr Kenny, ond dangos y Cerdyn Melin I Mendes. Dylan Rees ymlaen tuag at Lee Jenkins, ond yn y dynnu Cris a gormod o chwiban Mr Kenny ni wedi clywed yn y hanner cynta yma. 12 munud tan yr hanner. Mewn hanner sydd wedi cael ei dominyddu o ran meddiant gan Hwlffordd. Ond goliau sydd ennill gemau, a maen nhw'n bryn o goliau. Dim ond y 4 isa sydd wedi sgorio llai na Hwlffordd yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Gweithio yr 8 llechen lan yna. Mae angen pwyntiau a mae angen goliau. Owen. Ac os oes un chwaraewr byddech chi'n disgwyl gweld tipyn ohono fe I Gaernarfon, y byddech chi moyn gweld ar y bêl. Wel, Louis Lloyd yw hwnnw, a mae Lloyd yn cael ei dynnu i'r llawr, o'n i'n meddwl bod hi'n drosedd amlwg. A mae yna anghydweld pellach rhwng Richard Davies, tîm y fforddi Caernarfon a'r 4ydd swyddog. Ond Louis Lloyd yn hedfan heibio yw Abruzzese. O'n i'n meddwl bod Abruzzese wedi tynnu fe i'r llawr. A mae'r ail chwarae yna'n dangos, efallai bod fi'n iawn, ond Harry Hendricks reit o'n flaen I fan hyn, cynorthwyydd y dyfarnwr yn anghytuno'n llwyr. Wel, prin i ni wedi gweld Louis Lloyd ar y bêl, llawn triciau a sgiliau, yn curo I ddyn yn hyfryd. Yr anghydweld yn parhau rhwng Richard Fish Davies a Tom Bevan, ond dyma McCarthy. McCarthy allan at Abruzzese. Abruzzese tu fewn at Walters. Eto Hwlffordd yn amyneddgar. Chwarae clyfar rhwng rhwng y chwaraewyr trod chwith. Ond dyw Abruzzese, dyw e ddim yn hapus, mae dal I hercian fan hyn, a dwi'n credu fe fydd rhaid iddo fe ddod oddi ar y ca yn y cyfamser. Cerdyn Melin yn cael ei ddangos I Richard Davies. Ryan Kenny yn rhithro ar draws yn dilyn cyfarwyddiadau gan y 4ydd swyddog Tom Bevan, a popeth yn deillio o'r penderfyniad ddim I roi gicrydd I Gaernarfon, am beth o'n i'n meddwl oedd yn drosedd gan Abruzzese a Louis Lloyd. McCarthy at Corey Shepherd, gwaith da eto gan Shepherd. Downey sydd o'i flanau, y bas sgwar at Rees. Caernarfon yn gofod gweithio mor galed, yn dangos tipyn o gymeriad fan hyn I rwystro Hwlffordd. Yr un cyfle yna yn cael ei greu ar gyfer Zach Clark, ond I ergyd dros y bar.
gwrthfyrio ar yr hanner cynta yma. Dwi'n credu bod Zach Jones na McMullen wedi gorfod gwneud arbediad hyd yn hyn. Walters, cyfle i ryddhau Fawcett ac Arman. Yn ddau yn erbyn dau, pen pella yna. Waith da gan Owen yn y lle cynta, yn Hwlffordd yn ennill y bêl yn ôl. Shepherd yn croesi tuag at Walters sy'n taflu'n at y bêl yn y cwrt Cosby. Ond Caernarfon yn sefyll i tir a dyma Mendes. Lloyd yn ceisio helpu'r bêl mlaen at Zach Clark a dyma Clark yn defnyddio'i gryfder i gadw meddiant. Rhaid dweud bod hyfforddwyr Hwlffordd yn cadw llygad barcud ar Rhys a Brwsesi. Anaf yw drod chwythau wedi derbyn triniaeth. Dyw e ddim yn edrych yn hapus. Byddwn ni'n syni i weld e'n parhau wedi hanner amser. Ac wrth iddi nosi fan hyn, yma yng Nghaerfyrddin, y bêl gan Gaernarfon pen pella. Mendes. Bêl wedi dod oddi ar Tybôn, mae'n ildio tafliad. Mae Mendes wedi amgymryd y tafliad yn sydyn nadi. Yn gadael i Joe Fow. Tafliad hir, Hwlffordd yn ennill y bêl gynta trwy Arman. Dyma Fow yn croesi'n beryglus, rydd yn y cwrt Cosby. Lee Jenkins yn uchel i'r awyr. Shepherd dangos gormod o'r bêl i Louis Lloyd. Clark. Caernarfon yn chwarae'r bêl ar draws y canol ca. Bydden nhw digon hapus i weld un ddi sgôr ar yr hanner. Pum munud tan yr hanner yma yn stadiwm LHP Caerfyrddin. Caernarfon yn adeiladu hunain nôl mewn i'r gêm. A Brwsesi nôl at Zach Jones, a mae'n gorfod cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cyntaf mwyn clirio, a mae hwnna yn adlewyrchiad o waith caled chwaraewyr Caernarfon. Gemau agos iawn rhwng y ddau dîm y llynedd. Hwlffordd yn ennill 2 ac 1 gêm gyfartal. Ac yn ennill y 2 ar yr ofal, ac yn ennill hefyd ar yr ofal dechrau tymor. Wel nawr mae e'n dro Hwlffordd i gwyno, oherwydd oedd Rhys a Brwsesi yn mynnu taw tafliad Hwlffordd yr oedd hi. Mae'r penderfyniad yn mynd o blaid Caernarfon.
Mae Joe Fow yn paratoi i gymryd tafliad hir, ond yn creu yn fyrf iddi a tuag at Louis Lloyd. A Lloyd wedi ennill cic gornel i'w dîm. Chydig o dwyll yn fanna, yn credu bod y tafliad mor hir a hynny. Gan Gaernarfon a gan Joe Fow. Yn gwaith da gan Louis Lloyd. Mae hwn yn gyfle nawr, yn hwyr yn yr hanner, i daflu'r bêl mewn i'r cwrt cosbi. Yn chwilio am daldra Zach Clark. Griff John. Matty Jones, reit o dan y bar. Zach Jones yn dyrnu'n awdurdodol. Mae'n ras am y bêl. Downey yn derbyn y bêl nôl oddi wrth Matty Jones. Mae'n y gyfle am ergyd. Dyw e ddim yn cymryd yr ergyd. A gwaith da gan Clark mewn i'r canol. Mendes sy'n codi gyda Zach Jones. Ond Jones yn derbyn. O, a mae'n taflu'r bêl. Wel, o dan bwysau gan Louis Lloyd. A nawr, a fyddwn ni'n gweld cerdyn arall. Louis Lloyd yn atal Zach Jones rhag taflu'r bêl. Ryan Kenny yn cael gair bach gyda'r ymosodwr. Dyma ni. Fe welwch chi Louis Lloyd yn dod ar draws. O, dwi'n siŵr. Dwi'n credu daw camgymeriad Zach Jones oedd hwnna. Ni'n cymryd yn ganiataol bod Louis Lloyd wedi dod ar ei draws i atal y tafliad. Ond oedd Louis Lloyd ddim yn agos at y gol geidwad. Penderfyniad rhyfedd. A Bruzzese at Walters, rownd y gornel. Shepherd yn gadael y bêl i Walters, mae'n chwilio i groesi. Mae wedi gwneud yn dda, mae'n denu'r dacl gan Gossett a mae'n drosedd gan Gossett. Reit o flan y dyfarnwr ac i ni yn y funud ola un. Y fydd yna amser yn cael ei ychwanegu am y driniaeth gafodd Rhys a Bruzzese. Eiliadau'n weddill o'r hanner cynta. Yr arwydd gan Jacob Owen. Mae yna 2 funud wedi cael ei ychwanegu. Owen mewn i drad rownd y gornel. Symudiad da at y postyn pella. A Tybon gafodd y cyffyrddiad ola. Ac mae allan am gic gol. Ond symudiad wedi paratoi ar y ca ymarfer. Oedd hi'n batrwm bach digon cymleth. O fe nath i weithio dros yr ardal gleision. Owen mewn at McCarthy at y postyn pellach. Chi'n gweld Tybon yn codi a ddyle wedi gadael y bêl i Greg Walters. Yn y diwedd mae allan am gic gol. 2 funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd hanner, lle fydd Caernarfon efallai ar y pusa o'r 2 dîm, gan bod Hwlffordd wedi dominyddu meddiant ond creu ychydig yn ymosodol. Gafodd Zach Clark ergyd wyllt dros y trawst, ond efallai Ben Arman y gorau o'r cyfleoedd. Fe yn glir yn erbyn McMullen, ond yn tynnu i ergyd ar draws y cwrt bach ac allan am gic gol. Y digon o eiriau wedi bod rhwng Tom Bevan a Richard Davies yn yr hanner cynta yma. Dwi'n credu bydd y naill na'r llall yn danfon cardiau Nadolig at ei gilydd. Fawcett yn gadael i Walters. Walters dros ben Morgan Owen. Mae'n clirio yn uchel i'r awyr. Mae Matty Jones o dan iddi, a dyma Downey sydd wedi gweithio mor galed yng nghanol ca i Gaernarfon, ond digon hapus i daflu'r bêl lawr y ca. Jenkins mewn ar Arman.
Chwiban ola Ryan Kenny o hanner. Oedd yn addo tipyn, ond yn y diwedd ychydig i ni wedi gael o ran cyfleoedd. Hwlffordd yn dominyddu y meddiant, yn creu'r un cyfle amlwg yna i Ben Arman yn tynnu i ergyd heibio'r postyn. Ychydig i ni wedi gweld o Gaernarfon yn ymosodol, ond Zach Clark ar ergyd, ac yna i ergyd yn mynd ymhell dros y bar. Ar yr hanner yma yn stadiwm LHP Caerfyrddin, Hwlffordd dim, Caernarfon dim. Nawr, penwythnos diwetha, penwythnos o cwpanau oedd hi. A mi oedd Llanuwchlyn yn croesawu y dren newydd i Gai Llan, ac yn y Bute Energy Cwpan Cymru i ferched, Llanystumdwy oedd yn croesawu Wrexham. Cyfle felly i chi fwynhau eitem yn crynhoi hanes y ddwy gêm. Bendant hon di'r gêm fwyaf hanes clwb Pêl-droed Llanuwchlyn, heb os. Da ni roed i croesawu tîm o uwch gyngrair Cymru yma o'r blaen, felly mae'n andros o gêm fawr. Mae'n rhan o fyw bron, mae'n rhyfedd i ddisgrifio dydy gwir, ond dyna ydi o, mae o'r rhan anatod o'r pentre y bellach, a mae pawb efo balchder iawn mawr yn yr adnoddau da ni wedi gallu i wella yn y lle yma. A gobeithio, gwn ni siap o'n i heddiw yma, gwn ni weld. Mae o'n jyst yn rhan anatod o bod yn lle ti'n mynd ar y sadwn, lle mae Llan yn chwarae, fanna ti'n mynd, a mae lot o'r criw ar y pwyllgor un peth, mae o'n rhan o'i bywyd yn nhw erioed, ers bod yn blant bach, ers yn 15 oed ac llai, so, a fel yn union i'r hogiau yma wan, da ni'n gobeithio bod ni wedi gallu gwneud adnodd bwysig iawn iddyn nhw at y dyfodol hefyd, iddyn nhw fod yn rhan o'r clwb am flynyddoedd hefyd. Wel, mae heddiw yn golygu bod peth i fi, dweud y gwir, yn hanes y clwb pêl-droed bach yma. Da ni wedi dod i chwarae goreuon cyngrair Cymru yma heddiw ar Cae Llan. Dwi'n meddwl bod yr 20 munud cyntaf yn hanfodol. Dwi'n meddwl os fedrwn ni just cadw nhw'n ddistaw wrach am 20 munud, dwi'n meddwl wrach nhw'n ni ddatblygu chydig bach mwy o hyder a wedyn gweld sut mae'r gêm mynd yn ei flaen. Ond cyn belled bod ni'n drefnus ac yn disgybliedig, dwi'n meddwl mi fyddwn ni'n iawn. Mae'n mynd i fod yn her fawr, da ni'n gwybod hynny chi. Ond dwi'n meddwl mae'n beth da i ni fel tîm gallu cael her, a mae hwnnw'n mynd i ddangos i ni lle da ni arni fel tîm. A chi'n gwybod, edrych rhywbeth ddigwydd mewn cwpan a gawn ni weld. I'm sure they won't mind me saying about an underdog tag. We've all been underdogs. We've all been the ones that are fighting against teams that, you know, should win the game. It doesn't always work like that. You have to earn the right, and then you have to go and win the game. And yeah, it's nice for everyone. I love the competition, and hopefully we can be in the next round. Yn ddelfrydol, mi fyswn ni'n licio tîm o'r un haen a ni, neu nis, jyst er mwyn cael mynd yn bellach yn y gwpan. Ond wrth gwrs, achlysur fel un, mae rhaid ni gymryd o, a nhw'n ni'n neud yn gorau amdani. Mi ddoth yn newyddion ddoe bod ni wedi colli John Mancini, un o arwyr y clwb Ebomniaeth, yn chwaraewr hefo'r criw ath i sefydlu a gofyn i ni fynd i'r Cambrian Coast League yn yr 50au. A mae'n ergyd ofnadwy'r clwb. Mae o'n bron bod rwy'n yn poeni am y canlyniad y gêm bron. Mae o'n wedi bod gymaint o ergyd i bawb ac yn chwith ofnadwy fel am John ddim yma efo ni. A jyst gobeithio ni'n neud y falch ono fo heddiw ond a gwrdd i weld sydd eithi. Roedd hi'n ddiwrnod emosiynol i swyddogion y clwb ac i bentref Llanuwchlyn felly wrth groesawu'r Robiniaid. Roedd yr ymwelwyr o'r uwch gyngrair i lawr i 10 dyn pan lawiodd golwr y drenewydd Alex Swindell di allan i'w gwrs cosbi hanner ffordd o'r hanner cyntaf. Yr eilydd Samuel Usher ymlaen am chwaraewr allanol felly. Ac aeth hi o ddrwg i waith i'r drenewydd gyda chwarter awr ar ôl. Callum Roberts yn ennill y peniad ond wedyn digwyddiad oddi ar y bêl. Yn dilyn sgwrs gyda'i gynorthwyydd, aeth y dyfarnwr i'w boced am y cerdyn coch eto. Roberts oddi ar y maes a 9 dyn yn weddill i'r Robiniaid. Roedd na gyfle'r un i'r 2 dîm i'w hennill yn y 90 munud. Ergyd Josh Locke yn gwirio'n anffodus heibio'r postyn i'r ymwelwyr, cyn i Gwydion Ifan fethu'r targed yn llwyr a'i ergyd yn yr eiliadau olaf. Cyfartal felly rhwng y tîm yng nghanol y drydedd haen yng Nghyngrair ardal y Gogledd Ddwyrain a'r swyddogion o'r uwch gyngrair.
Cicio'r smotyn amdani ac roedd hi'n gyfartal tan i George Hughes daro cic wan, Rob Dysgalw'n dyfalu'n gywir. Roedd y cyfan yn nwylo gwydio'n ifan a llwyddodd yr eilydd i wneud yn iawn am fethu'r cyfle munud olaf i sicrhau lle Llanuwchlyn yn y drydedd rownd. Canlyniad rhyfeddol gyda 28 o safleoedd yn gwahanu'r clybiau yn y pyramid, fydd neb yn ffansio trip i gael llan yn y rownd nesaf. Mae'n achlysur enfawr. Fedri di roi'r emosiwn a'r teimladau i fewn i eiriau ar yr eiliad yma, Sion? Na, mae'n anodd. Dwi'n meddwl achos bod y clwb mor agos yn cael ni, oedd heddiw yn golygu gymaint, a dwi'n meddwl oherwydd colli John Manzini, ffrind Danwyl yn i gyd, mae heddiw yn anhygol y dimod. Dwi'n mor falch o'r hogia a'r holl gefnogwyr, da ni fel cymuned yn glos iawn a mae heddiw yn mynd i fod yn ddiwrnod byth gofiadwy. Unbelievable. Dwi'n meddwl bod ni wedi chwarae'n arbennig, haid mi ddweud, ar ni lwyr reoli hwnna, dwi'n meddwl. A dwi'n just mor falch dros y clwb i gyd. Wel, Gwydion, chdi sgoriodd y gic o'r smotyn fuddugol. Fel oedd chdi'n camu i fyny, be oedd yn mynd drwy dy feddwl di? No, just yr chance nes i fethu just yn diwedd, o'n i'n meddwl, mae rhaid i sgorio hon ni. So gyd i gallu disgyn arno fi, ond diolch byth. Nath i fewn ddo. They wanted it from minute one, and like I told you before, I spoke to you about upsets, and you've got the cameras here. You can see it. You can only say so much to players without them believing you or trusting you in so many words. But I thought they battled really well, and they're always in the game today. Dwi wirioneddol yn teimlo hefyd, oedden ni'r tîm gorau iddiw. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi cael rhan fwyaf o'r meddiant a'r cyfleoedd. Dwi'n mor falch o'n ni. Pwy fydd yn dod allan o'r het yn y rownd nesaf di'r cwestiwn yn delfrydol? Ie, Bala. Sut da hi? Diolch yn iawn. Gynna ni heddiw 10 at the block, a keeper ni yn Kevin, so pob luck. Dio Morley dwi, cadeirydd clwb Pêl-droed Llansyndwi. Gath tîm y genod i sefydlu gyn yng Ngwraig yn 2019. Ie, maen nhw'n mynd o nerth i nerth, chwaraeg. Mae yna gêm fawr yma heddiw rhwng genod Llansyndwi a genod Wrecsam. Ydy clwb rioed wedi bod i'r rownd yma, so mae o'n golygu lot i'r clwb, rili. Dwi wedi bod yn edrych ymlaen gormod at gêm yma. Mwy na ddim byd at y genod arall i chwarae yn erbyn clwb enfawr fatha Wrecsam. Mae'n wbath masif iddyn nhw. Oedden ni wedi jocio amdano fo cynt na fatha fysa fo'n dream come true, basically, bod ni'n mynd i cael Wrecsam a na oli Wrecsam cael nhw adra fo yma hefyd. Dwi'n siŵr bod o'n sioc iddyn nhw ddod yma. Diwrnod mawr i'r genod heddiw, so lot o'i paratoi wedi bod yna? Sa'n ni'n licio, sa'n ni wedi gallu, ond gwir ydy, sgynnu ni ddim yr facilities i gallu gwneud fwy na beth da ni'n gwneud bob wsos arall. Da ni'n cael yn awr yr wsos i baratoi. Yn amlwg, mae yna lot o siarad i fod yn ymlaen yn y grŵp efo sut da ni'n mynd i dronau pethau. Ac o beth yw ddall hefyd, ti'n canlyn y capten? Noson cyn gêm mae o yn, wel, mae tu ni ddim y lle i bod. Mae yna lot o ffrio adra, de. Da ni'n cael heated discussions, so ni'n probably yn dweud amdano fo. O taid yn supportio Llan trwy fywyd, basically, a gyda fo fainc y fyma i gofio amdano fo. Oedd o'n gêm reit emosiynol i fi heddiw, rili. We were in a position 3 years ago on our journey in terms of obviously being a club looking to get a decent draw in the round of the cup. Obviously we've been on an upward journey in terms of our progress, and it's about making sure that we're professional today and make sure that we get into the next round of the cup. Mae hogyn bach fi, mae'n 7 oed, a oedd o'n coelio bod ni'n chwarae Wrecsam. Oedd o'n gofyn a gofyn, Wrecsam, fatha, Wrecsam mawr. Ia, heinig, oedd o fatha, dwi eisiau Wrecsam ennill. O'n i fatha, sorry Matt, na'n gweud, dwi ti ddim.
happy, obviously, to get through to the next round. I think it took us a longer in the first half to get into our stride, but I think second half, obviously, it opened up for us a lot more, and so relatively pleased. Dwi'n proud iawn o bob dim roth y genod I fewn. Dwi'n meddwl nath o ddangos chydig yn y gêm ar ôl tua 55-60 munud faint o blinoedd ar wedi wneud erbyn yr adag yna, ond I gadw tîm fel Wrexham lawr I 2 gol fyny at yr pwynt yna, dechrau'r ail hanner yn wbeth da ni'n prowd, da ni wedi gallu wneud, a fel dwi'n meddwl nath y genod blino chydig bach tuag at y diwedd, a efo'r quality sgyn clwb fatha Wrexham, nath nhw'n wneud y fwy o'n efo yn y hanner awr dwytha yna. Dwi mor falch o'r tîm yma, swn i'n gallu gofyn am mwy gen nhw. Da ni wedi sticio efo'n gilydd fath o tîm, ddim cwffio, gwen ar wynebau neu. Dwi, mor falch o'r clwb a pentra ni. Proud o mam? Wyt? There, okay. Pwlffordd sy'n cychwyn yr ail hanner yma yn ddi-sgôr rhwng yr adar gleision y gorllewin a Caernarfon, yn symudiad slic I gychwyn y gêm. Yn yr ail hanner, Fawcett yn penio lawr ar gyfer Amon. Amon yn ceisio dod o hyd I rediad Corey Shepherd o ganol ca. Pwlffordd dim, Caernarfon dim, ac ychydig o gyfleoedd a welwyd hefyd yn yr hanner cynta. A dyma Corey Shepherd, chwaraewr dylanwadol, canol ca at Jacob Owen. Owen, heibio I ddyn, a mae yn ennill cic gornel cynnar iawn. Llain y munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Cic gornel I Hwlffordd, a chyfle I Tybôn a Lee Jenkins ac eraill ymlwybro i'r Cwrt Cosby. Owen ar arwydd at y postyn agosa. Walters yn helpu'r bêl mlaen. O Dylan Rhys wedi llithro. Mae nôl gan Shepherd. Nôl i'r canol a hi.
Dim cic rydd. Hwlffordd i gyd yn gweiddi am drosedd. A mae yna freichau i fyny gan Dylan Rhys. Ond tafliad i Gaernarfon fydd i pen pella. Hwlffordd dim, Caernarfon dim. I'ch atgoffa chi am ganlyniadau. Neithiwr Met Caerdydd yn ennill o 2 gôl i 1 yn erbyn y Drenewydd. 1-1 nath i orffen yn stadiwm Gwydir SDM yn prynhawn ma, gôl hwyr y Bala yn sicrhau pwynt yn erbyn y tîm ar y brig. A buddigoliaeth dda oddi cartre i dîm Steve Jenkins yn y Flint yn ennill o 2-1. Ond di-sgôr yw i ar hyn o bryd fan hyn, a dyma Matty Jones i Gaernarfon. Nôl at Griff John. McMullen ar fenthyg o Fleetwood at Mooney. Y ddau dîm yma'n chwarae yng Nghwpan Cymru wythnos yn ôl. Hwlffordd yn ennill ar gicio o'r smotyn. Caernarfon yn colli ar gicio o'r smotyn. A dyma Caernarfon yn dod. A chyfle i groesi. Mae yna 3 yn disgwyl yn y cwrt Cosby. A'r neges yw, mae angen y bêl yn y cwrt Cosby. Ac i mewn mae'n mynd. Mae'n rhydd fan hyn i Matty Jones. Jacob Owen yn llithro. Y fantais i Matty Jones sy'n bwydo Mendes. Nôl at Matty Jones mewn i'r canol at y postyn pella. Bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. Mae Hwlffordd am lawio yn erbyn Goset. A Tybôn yn y diwedd sydd yn clirio, dim ond dros dro. Nôl mae'r cofis yn dod yn ymosod lawr yr asgell dde. Mae Cathy ar draws ac yn y diwedd mae allan am gic gôl. Ond dyfal barhad a gwaith da gan Matty Jones a Paulo Mendes yn creu y cyfle am groesiad. Richard Davies, un peth yn sicr, o'ch chi'n clywed yn gweiddi fan'na. Mae angen y bêl mewn i'r cwrt Cosby yn gynharach. A Brusesi. Eto, 3 o chwaraewyr Caernarfon yn ennill y bêl yn ôl, a dyma Mendes. Mendes, mae Clark o'i flanau, ond oedd Clark yn gofod dod nôl o safle cam sefyll. A felly, methu cael ei drad yn y llefydd iawn. Rhediad da gan Walters eto yn gryf drwy ganol ca, a mae yn ennill tafliad i'w dîm. Gymaint o egni gan Greg Walters, chwaraeodd i bêl-drod yma yng Nghaerfyrddin y tymor diwetha. Arman yn cynnig i hun. Eto Shepherd yn dwt rownd y gornel. Fawcett braidd yn ffodus i gadw'r meddiant, mlaen mae'n mynd. Jenkins oedd y bas yn rhy fyr, a Zach Clark yn rhedeg allan o le. Camsyniad rhwng Corey Shepherd a Lee Jenkins yn rhoi'r cyfle i Zach Clark, y chwaraewr ymysodol sy'n arwain o'r angoliau i Gaernarfon 7 gôl y tymor yma i Zach Clark. Owen taflu'n hir ond dros ben Arman. Fawcett ond yn llithro a chyfle fan hyn i Mendes i gael ei ben lan. Mae'n gofyn dipyn o Zach Clark, mae'n gwibio ar ôl y bêl, ond yn Lee Jenkins yn gwybo bod y bêl am ni giro Clark. Ac allan am gic gôl. Hwlffordd yn ceisio ychwanegu cyflymdra a tempo mewn i'r gêm. Mae angen fflach o ysbrydoliaeth o rwle fan hyn i sbarduno'r gêm hon.
Hwlffordd sy'n arwain y gyngrair amddiffyn 8 llechen lan wedi ildio 5 gôl yn unig y tymor hwn yn ni mewn tair gêm ar 10 a dyma Tybôn. Goliau ddim wedi bod yn broblem i Gaernarfon, wedi sgorio 1 ar 20 mewn tair gêm ar 10 ond ildio 19 ac ildio 4 yn erbyn Aberystwyth. Ond maen nhw wedi perfformio'n dda, maen nhw wedi aros yn ei siap, maen nhw'n ddisgybledig iawn. Bas hir at Aman yn rhydd yn croesi, Fawcett iddyn nhw! A'r bêl yn cael ei glirio, ond gwaith campus gan Ben Aman. Oedd y rhediad yn un arbennig, dim cam sefyll ar ei drod chwith, yn croesi'n hyfryd, ond yn anffodus i Hwlffordd. Oedd Fawcett yn methu cyrraedd yno mewn pryd. Y croesiad mewn reit ar draws y cwt bach. A Fawcett yn methu rwydo i Hwlffordd a cyfle gorau'r ail hanner yn diflannu. Cic gornel i Hwlffordd at y postyn pella mae'n mynd. Ar draws mae Corey Shepherd. Mae Fawcett yno i'w gynorthwyo. Fawcett edrych i fyny, mynd am yr ergyd. Bale yn tasgu allan, fe fydd hi'n cic gornel arall. 8 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Hwlffordd yn dechrau dominyddu meddiant unwaith eto. Hwlffordd heb golli yn ei 6 gêm ddiwetha wedi ennill 4 o'r rheini. Yn mynd am y fuddugoliaeth i gael bwlch ar y brig. Bale yn crymanu mewn. Y bêl yn cael ei methu. Mae'n rhydd yn y cwrt Cosby. A McMullen i gamgymeriad cynta o'r noson yn dod am y gic gornel. Ddim yn cael Pryn yn cael dwrn arni. Ond Hwlffordd eto yn methu cymryd mantais o'r camgymeriad. Y bêl yn sgubo mewn, yn dod amdani. Aman yn ceisio troi. A'r bêl yn cael ei glirio. Owen. Tafliad hir eto. Jenkins. Bale yn rhydd. Y Caernarfon neith unrhyw le y tro. A Rhys sydd yno. Rhys y capten. At y postyn pella. Aman. Yn uwch na neb. O Matty Jones yn cael lawr yr ergyd. Ymyl y cwrt Cosby. Mae Caernarfon yn cael trafferth i glirio. Dyma Clark yr ymosodwr. Yn ôl i gynorthwyo. Ond Corey Shepherd yn cnoi yn y dacl i ennill y bêl nôl. Mae e mor allweddol i'r ffordd mae Hwlffordd yn chwarae. Corey Shepherd. A dyma fe eto. Morgan Owen dan bwysau. Aman wrth i ymyl e, ond Owen yn gwneud yn dda. Dim cam sefyll yn erbyn Aman, dim ond Fawcett yn y canol ar hyn o bryd. Ac o bawb mae Lee Jenkins yno ar y postyn pella. Walters. Geith e ail gyfle o dan bwysau gan Matty Jones. Mae'n mynd i'r llawr, dim trosedd. Wel, disgwyl mantais dwi'n meddwl, oedd Ryan Kenny. Ath Greg Walters i'r llawr, ni oedd yna oedi, ac yna Ryan Kenny yn chwibanu am gic rydd. Hwlffordd efallai braidd yn ffodus i gael y penderfyniad yna.
Nawr, Abruzzese sydd wedi gwella o'i anaf, a Corey Shepherd sydd dros y gic rydd. Mae'r ongl yn un anodd i fynd am gol. At y postyn pella, mae'n lower i agos at Stephen McMullen. McMullen, y tro hwn yn mynd yn hir. Clark a Louis Lloyd yn disgwyl amdani, ond sneb yn mynd i giro Tybon yn yr awyr. Fawcett ymlaen, Amon yn erbyn 2. A mae'r ddau yn rhwystro Ben Amon. Phil Mooney a Morgan Owen. Llygedyn falle o ofod a chyfle i Amon. Waith da gan Fawcett yn y lle cynta, helpu'r bêl man gyda'i dalcen. Abruzzese mewn at Rhys, mlaen at Fawcett. Fawcett yn gyflym, ond Stephen McMullen yn gyflymach o ddiar i linell yn amseru i rediad yn dda ac yn plymio ar y bêl. Ond oedd y syniad yn un iawn, y bêl lawr yr ochr. Hollti'r amddiffyn, Fawcett bron y cyrraedd na gynta, a McMullen yn cyrraedd. Owen, trwy'r cylch canol, cael rhyddid Stadiwm LHP i gario'r bêl. Zach Clark yn gofyn tipyn o Matty Jones, a mae allan am dafliad i Hwlffordd. Agosau at yr awr, a fe fydd y ddau reolwr yn ystyried eilyddio. Dwi'n siŵr fe fydd Owain Jones yn uchel ar rhestr Tony Pennock yn gyfartal fel prif sgoriwr a phedair gol gyda Ben Amon. A fe fydd holl uchafbwyntio'r penwythnos nos Lun am 8:30 ar S4C. 2 gêm i'w chwarae fori. A dydd Sadwrn nesaf, Llansawel yn erbyn Aberystwyth. Bydd y gêm fyw ar S4C, a hynny am 5 o'r gloch. A dydd Sul, Aberystwyth yn erbyn y Seintiau Newydd o brif adran y Genero yn fyw ar-lein ac ar dyledu clyfar. Hynny am 5. I 2 gêm yn fyw i chi. Tîm y dynion Aberystwyth yn chwilio am bwyntiau yn Llansawel. Tîm y merched yn yr un modd. Nhw gartre yn erbyn y Seintiau Newydd, sy'n cael tymor da, wedi cael dechreuad da yn brif adran Genero. A 2 gêm y fori yn cael ei chwarae yn yr uwch gyngrair. Mae Aberystwyth yn croesawu'r Seintiau Newydd, a Ceic Honna yn croesawu Llansawel. Ddiddorol i weld pa fath o dîm bydd allan gan Craig Harrison yn erbyn Aberystwyth yn dilyn i anturiaethau a'r fuddigoliaeth hanesyddol yna yn yr ymwythig yn erbyn Astana nos Iau. Yn y cyfamser nôl fan hyn yng Nghaerfyrddin, Hwlffordd dim, Caernarfon dim, awr union wedi chwarae. Eilyddion yn paratoi. Cic rydd i Gaernarfon. Joe Fow a Matty Jones dros y bêl, a Fow sy'n mynd at y postyn pella. Mae yna 2 chwaraewr Caernarfon yn disgwyl amdani. Mae yna oedi i Hwlffordd yn y cwrt Cosby. Mae nôl mewn i'r canol yn eto Tybon sydd yno yn y fan ar lle, a Fawcett i osod y bêl o flan Corey Shepherd. Shepherd, mae'n baslac ganddo fe. Y bas sgwar, angen cadw'r meddiant, ond gwaith da eto gan Gaernarfon i ennill y bêl yn ôl. Zach Clark, yma Matty Jones tu allan iddo fe. Mae'n dewis
Dod ar draws at Goset, Goset yn hanner meddwl am ergyd. A falle dyle wedi meddwl to. Oedd Zach Clark yn rhydd fanna, yn bwydo Danny Goset. Ond oedd Goset, dwi'n meddwl, mewn dau feddwl i gadw'r symudiad i fynd, neu i fynd amdani, ond dros y bar a hi. Mae'n parhau'n ddi-sgôr yma yn stadiwm LHP Caerfyrddin. Fawcett. Eto gwaith da gan Greg Walters. Injan da gan hwn. Lan a lawr y ca. Dau chwaraewr box to box go iawn yn Downey a Greg Walters. McCarthy. Eto yn hir. Roedd cyfle i Gaernarfon i ryngipio. Sgiliau da gan Griff John. Goset yn chwilio am yr hediad o ganol ca gan Mendes. Ond Zach Jones ar draws yn gyffwrddus i gasglu. Wrth i'r amser ticia'n heibio. Mwyau chi'n meddwl tuag at y meinciau. Dan Hawkins hefyd yn opsiwn ymosodol i dîm Tony Penner. Camgymeriad gan Matty Jones yn y lle cynta. Mae yna dynnu Chris ar Jones gan Arman. A mae'r gicrydd y tro hwn yn mynd o blaid y chwaraewr o Gaernarfon, Matty Jones. Bydd ddim yn sioc i chi glywed Owain Jones yn derbyn cyfarwyddiadau wrth yr yslys. Bydd ddim yn hir, dwi'n credu, cyn i Owain Jones dod i'r ca. Cwestiwn mawr yw pwy fydd yn gadael. Pobl di teithio yn hir yma o Gaernarfon. A welan nhw gôl. Ac a welan nhw gôl dros yr ymwelwyr. Wel, amser y ddengys, llai na hanner awr yn weddill. Owen, gwaith da gan Morgan Owen. O'r allan o'i safle yng nghanol yr amddiffyn hyn o'ma. Goset, ceisio troi to Bôn. Downey yn ei lled iddi. Downey eto mewn at Mendes. Mendes heibio i to Bôn. Tackle wedi amseru'n dda. Eto mae Mendes yn taflu na'n mewn, yn llithro mewn. Ond mae allan am gig gol, ond iddi fod mor gystadleuol. Mae dipyn o chwarae bach creadigol yng nghanol ca. Dim goliau yma yn stadiwm LHP. Jenkins mewn at Fawcett wedi gweithio'n galed, ond ychydig iawn o gyfleoedd. Yr un cyfle da yna yn yr ail hanner yn llithro mewn o'r croesiad gan Ben Arman. Ond yfe Arman a Fawcett efallai sy'n mynd i gael ei eilyddio. Wel, gewn ni weld y pedwerydd swyddog yn dangos y rhifau. A Dan Hawkins ac Owain Jones sy'n paratoi i ddod i'r ca dros yr adar gleision. Ac yn wir, mae Ben Arman i noson ar ben. Neith e ddim ychwanegu at i 4 gôl y tymor yma. Ac yna,
y ddau flaenwr felly yn gadael y ca pen pella Ben Arman a Ben Fawcett. Ac yn cymryd i lle Owain Jones a Dan Hawkins. Nawr, beth sy'n ffodus i weld y gêm rhwng Llansawel a Hwlffordd yw wythnos a hanner yn ôl a'r ddau yma yn dod i'r ca ac yn sicr yn creu argraff. Hawkins yn arbennig. Dyma Jacob Owen. Owen at Jenkins. Jenkins at Owain Jones i gyffyrddiad cyntaf. Jones yn ei sguboi allan ar Abruzzese. Y rhediad gan McCarthy. McCarthy nôl at Shepherd. Bale yn rhydd. A Caernarfon yn clirio. Ond y sparc yna gan yr eilyddion yn dwy'n ffrwyth yn barod. Croesed mewn. Hawkins yn dod amdani. Ac yna Owain Jones a Bale yn taro ar Walters hefyd yn taro'r Bale yn erbyn yr amddiffynwr. Ond cyfnod gorau Hwlffordd yn yr ail hanner a'r popeth yn deillio o'r sparc yna gan Hawkins ac Owain Jones. Tri chwarter y gêm wedi chwarae yn parhau yn ddi-sgôr. Hwlffordd yn adeiladu lawr y chwith. Dyma McCarthy. McCarthy at y postyn pellach lle mae Jenkins yn disgwyl amdani. Mi oedd yna dynnu crys rhwng Matty Jones a Jenkins. Mae Jenkins yn cadw'r Bale i fynd. Ras nawr rhwng Jacob Owen a Louis Lloyd. A Jacob Owen, 19 mlwydd oed, wedi dod trwy'r academi. Mae'n cael tymor arbennig yn yr amddiffyn. Walters, McMullen yn aros reit ar ymyl y cwrt Cosby. Cwarter y gêm i'w chwarae. Di-sgôr oedd i fan hyn yn erbyn Cey Conna. Yna Hwlffordd chwarae diwetha yn yr uwch gyngrair. Yn ôl yr ystod Owen, wel, ydi'n neud yn dda yn y lle cynta, mae'n gryf, ond y dacl yn rhy gryf arno fe, a mae'n gicrydd i Gaernarfon. Mae Hwlffordd wedi cael tair gêm ddi-sgôr hyd yma yn uwch gyngrair Cymru. A mae'n adlewyrchu y diffigoliau gweitha'r ffaith bod gyda nhw ddau, 4 blaenwr effeithiol ar bapur. Ond Fawcett efo un gôl iddo fe, dim i Hawkins, 4 i Owain Jones, 4 i Ben Arman. Lle dim digon o goliau yn dod o ganol ca. Dim un gôl i Corey Shepherd eto y tymor hwn. Na chwaith Greg Walters. Gossett. Sgiliau bach da at Matty Jones. Jones yn croesi, mae'n rhy agos at Zach Jones. A chyfle i ryddhau Abruzzese gyda Hawkins wedi gwneud y rhediad, ond mae Abruzzese yn torri tu fewn. Shepherd at Lee Jenkins. Jenkins yn carlamu ymlaen, yn bwydo i gapten.
Rhys yn croesi'n beryglus, ond sgiliau da gan Griff John i glirio. Ras rhwng Louis Lloyd nawr a Tybone yn gofod bod yn ofalus ar ei drod chwith nôl at Zach Jones. Ond gwaith cleiar iawn gan Zach Jones o dan bwysau. I chwilio am ei nawfed llechen lan o'r tymor. Mae'r llechi lan ma'n iawn, ond fod y goliau'n mynd mewn pen arall. Maen nhw'n chwilio am y gol holl bwysig yna, bydde'n dod ar 3 phwynt, bydde'n cau y bwlch ar y brig rhyngddyn nhw a Pen y Bont. Chwe phwynt o fantais gan Pen y Bont ar hyn o bryd. Rhys a'r cyffyrddiad gan Corey Shepherd at Hawkins. Hawkins mewn at Owain Jones. Jones i'r llawr. Oedd angen cyffyrddiad cyntaf gwell na hynny. Ond fe ddath ei'r ca ar yr ofal a fe nath ennill y pwyntiau. Ydy e'n gallu gwneud yr un peth eto hyn o ma. Dyma Jacob Owen. A mae Sam Downey yn gorfod ildio'r gic gornel diweddara. Ond yn sicr, mae yna ddealltwriaeth rhwng Hawkins ac Owain Jones all creu y cyfleoedd yn y cwarter awr ola yma. A Brusesi ar ei drod chwith. Wolford yn ceisio atal McMullen rhag dod am y bêl. Mewn at y postyn agosa, peniad pwysig, McMullen dan bwysau, mae'n dyrnu'n llwyddiannus. Jacob Owen, Owen di gwneud yn dda. Mae angen cymorth ar y chwaraewr ifanc a mae'n drosedd amlwg gan Paulo Mendes ar yr amddiffynwr Jacob Owen. Ac mae'n gicrydd diangen i ildio o ran Caernarfon. Y dacl o'r tu ôl, mor amlwg, a Mendes yn gofod bod yn ofalus, mae'r gerdyn melyn yn barod. Dylan Rhys, Luke Tybone, Owain Jones i gyd mewn rhes yn disgwyl y croesiad. Mewn mae'n dod. Shepherd yn ailgylchu ac yn bwydo Walters. Walters yn creu ychydig o le i groesi ar ei drod chwith. Y bêl yn cael ei helpu mlaen gan Owain Jones. Ond dim trafferth yn y gol i McMullen. Tybone, nôl at Zach Jones yn cael ei gael lawr gan Mendes, ond Jones yn mynd yn hir, chwilio am Owain Jones. Mor gystadleuol yng nghanol cael gwaith da gan Corey Shepherd unwaith eto, yn cael chwaraewyr lawr. Ond Caernarfon yn sefyll i tir. Sgiliau bach dag eto gan Owain Jones. Mae'n y gyfle i newid cyfeiriad y chwarae. Ond Lee Jenkins oedd mewn gofod o'n blaenau ni fynd yn y pwynt sylwebu. Ond y penderfyniad i fynd yn hir yn un anghywir. Atgoffa chi o'r canlyniadau sydd eisoes wedi bod y penwythnos yma. Met Caerdydd 2, y Drenewydd 1, Elliot Evans yn cipio'r pwyntiau i'r Met fod lawr i 9-1. Pen y Bont 1, y Bala 1, Burke yn ennill pwynt i'r Bala. Ac yna y Flint 1, y Bari 2. A'r 2 gêm y fori Aberystwyth yn croesawu'r Seintiau Newydd a Ceicona yn croesawu Llansawel.
tafliad. Bale yn rhydd eto. Hwlffordd yn clirio I fyny tuag at Owain Jones. Matty Jones yn camio mewn, dyma Louis Lloyd. Lloyd yn troi mewn I Greg Walters. Owen eto, angen cael I ben lan, yma Walters yn rhydd pen pella, a dyma Walters mlaen at Hawkins, ond mae Hawkins yn cam sefyll. Oedd y syniad yn un hyfryd, Owen yn carlamu ar Bale, wedi gweld y rhediad gan Walters, ond Dan Hawkins wedi gwneud y rhediad yna chydig yn rhy gynnar, mor rwystredig I Tony Pennock a'i dîm hyfforddi. Wel, yr un cyfle amlwg na sydd wedi bod yn yr ail hanner, y cyfle na ble gyda Ben Arman yn croesi a Fawcett, y rhif 9 yn llithro mewn yn y cwrt bach. Dyw yn un cyffyrddiad bach oedd angen, ond yn methu'r Bale a Caernarfon yn clirio. A dyna'r gorau I ni wedi gweld gan Hwlffordd yn yr ail hanner. Caernarfon yn paratoi I eilyddio. Darren Thomas ac Adam Davies sy'n baratoi. Ond dyn nhw ddim yn mynd I ddod i'r ca eto. Mae'n dafliad hir arall mewn i'r canol. Hwlffordd yn ennill y bêl gynta, a mae yna dacl hwyr ymyl y cwrt Cosby. Yna waidd gan y chwaraewyr. A Ryan Kenny yn dyfarnu cicrydd. A rhyw noson fel am wedi bod, yr amddiffynfeydd yn dominyddu. Pryn bu'r cyfleoedd i'r ymosodwyr, ond pryn bu'r gwaith creadigol hefyd. Ond dyma Lee Jenkins. Mewn I drad Owen. Owen yn cael I ben lan o dan bwysau gan Matty Jones. Ond Hwlffordd yn gofyn mynd yr holl ffordd nôl. Mwyn ail dechrau. Hwlffordd, gôl hwyr Owain Jones. Nath ennill y pwyntiau ar yr ofal. Ydyn ni'n mynd I weld gôl hwyr arall yn y gêm hon. Camgymeriad gan Corey Shepherd. Ydy Caernarfon wedi setlo am bwynt. Wedyn os ydy Darren Thomas ac Adam Davies yn dod i'r ca. Tybôn ymlaen. Louis Lloyd yn erbyn McCarthy. Mae Louis Lloyd yn helpu'r bêl ymlaen, ond does neb yno wedi darllen y rediad. Agosau at y 10 munud ora yma yng Nghaerfyrddin, cartre dros dro Hwlffordd. Does dim debyg fe fydd Hwlffordd yn chwarae ar ddôl y bont nes y flwyddyn newydd yn ôl swyddogion y clwb. Gwaith da a'r bas ymlaen I ryddhau Owain Jones gan Abruzesi. Jones yn erbyn Matty Jones. Mae'n troi un ffordd wedyn llall. Parhau I fynd. Jones i'r llawr. Ac yn y diwedd mae'r penderfyniad yn mynd o blaid Caernarfon. A mae'r eilyddio o blaid yr ymwelwyr yn gallu digwydd nawr. Felly y prif sgoriwr Zach Clark fydd yn gadael ac yn cymryd I le Adam Davies. Un gôl y tymor hwn I Adam Davies yn erbyn y Drenewydd ac hefyd yn gadael fe fydd Sam Downey a Darren Thomas sydd yn disgwyl dod i'r ca. Sam Downey sydd wedi gweithio mor galed yn erbyn Greg Walters yng nghanol ca. Mae'r cofi Messi ymlaen am y 10 munud ola. Os na sbarc o ysbrydoliaeth yn ei chwarae fe a geith ei gyfle I ennill y 3 phwynt.
Rhys yn ei methu hi. Lloyd yn ei chasglu hi. Lloyd yn ceisio troi. Yn troi mewn i drwbl nath e. Dyma Hawkins. McCarthy eto y rhediad o ganol ca gan Corey Shepherd. Jenkins yn cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cyntaf, ras rhwngddo fe a Louis Lloyd. Jenkins yn parhau i fynd. Hawkins yw hwn. Jacob Owen yn croesi, ond yn rhy agos at McMullen. A mae'n rhwydd i'r gôl-geidwad ar fenthyg o Fleetwood i gasglu ac i gychwyn rhedeg y cloc lawr. Caernarfon yn edrych fel petai nhw'n hapus ar pwynt yma yn stadiwm LHP Caerfyrddin. Jacob Owen lawr y sianel, mae'n troi Paulo Mendes, mae Owain Jones yn atal y bêl nôl at y gôl-geidwad. Mae e mor gryf yn y dacl Lee Jenkins. Chi'n gallu gweld beth mae'n mynd i wneud. Mae'n mynd i gymryd y bêl. Mae'n gadael gwlffin o fachan fel Adam Davies ar ei ben ôl. Dim trosedd yn erbyn Mendes. Chware'n parhau. Thomas. Oes yna gyfle i groesi at y postyn pella. Jenkins dan bwysau. Mae nath yn dda. Lee Jenkins. Gorfod bod yn ofalus yn y bêl dal gan Gaernarfon. Goset at Griff John. Matty Jones yn ailgylchu pethau. Caernarfon wedi aros yn y gêm. Mae wedi gweithio mor galed o gwmpas y ca i atal Hwlffordd. A dyma Mendes. A'r drosedd unwaith eto yn dod ar chwarae i ben. Wel, ni'n agosau at y 5 munud ola a pryn bu'r cyfleoedd yma yn y gorllewin y prynhawn yma. Hanner cyfleoedd yn unig i'r naill dîm a'r llall ac yn wir ddim yn cofio y naill gôl-geidwad na'r llall yn gorfod gwneud arbediad o nod. Jacob Owen chwilio i ware'r bêl trwyddo. Goset yn edrych i holli amddiffyn yr ardal gleision a mae McCarthy yn sefyll i dir. Jenkins, mae yna le o'i flanau, mae yna 4 yn gwisgo glas. Rhys ar ffigiad, mlaen at Hawkins. Caernarfon eto yn clirio, ond dim ond McCarthy sydd yno. Kyle McCarthy mewn i drad Dan Hawkins. Os na un sbarc o ysbrydoliaeth gan Hwlffordd i ennill y pwyntiau. Hawkins mewn i'r cwrt Cosby, mae'n chwilio i reoli. Shepherd yn gryf ac yn rhy gryf yn y dacl. A'r chwarae eto yn dod i ben. 4 munud yn weddill. McMullen yn cymryd i amser. Mae Adam Davies ymlaen nawr yn erbyn Tybôn. Ond Lee Jenkins yn uwch na pawb. Tybôn eto.
Wel, mae rhaid chi ganmol Caernarfon am I dycnwch a'i dyfal barhad yn y gêm hon. Mae ddim yn rhwydd I deithio'r holl ffordd lawr yma yn erbyn y tîm sy'n chwilio I gael bwlch ar y brig yn wedig ar y rhediad maen nhw wedi bod arno Caernarfon wedi colli tair gêm diwetha. Rhagor o anghytuno ar yr yslis rhwng Richard Davies a'r pedwerydd swyddog. Tony Pennock y tro cynta ni weld allan yn gweiddi ar yr amddiffyn. Caernarfon wedi aros yn y gêm, wedi brwydro'n eithriadol o galed, reit o amgylch y car. Tybon allan i'r asgell at Hawkins. Chwaraewr Hwlffordd yna waith wrth iddo fe fynd i'r llawr. Cic gryf yn cael ei dyfarnu o blaid y tîm cartre. Walters yn cymryd y cic gryf yn sydyn at Jenkins. Gôl hwyr gan Owain Jones oedd y gwahaniaeth lan ar yr ofal. Ond dyw ddim yn debygol bod ni'n mynd I weld gôl hyn yma wrth I ni agosau at y funud ola. A Brwsesi yn ennill y peniad na, mae'n ôl gan McMullen sy'n cymryd I amser. A'r unig gwestiwn efallai sydd ar ôl yw o'r camgymeriad gan Hwlffordd yn y cefn. Mae yna hanner cyfle fan hyn. Louis Lloyd yn troi. Adam Davies! Oedd I ar y linell. Gwych gan Lee Jenkins. Wel, mi oedd hi'n gyfle eiraidd I Adam Davies I ennill y pwyntiau. Y cyfle gorau'r noson I Gaernarfon. Wel, i'r naill tîm a'r llall. A fe sydd yn troi fan hyn. Louis Lloyd ac yna'n troi heibio Isaac Jones ac rhyw ffordd, rhyw sut wel, oedd ar y llawr Lee Jenkins, sut yn y byd nath glirio honna, nath lithro ar bêl yn taro yn erbyn I goesau. Wel, yn y cyffro I gyd, mae yna gic gryf I Hwlffordd, mae'r pedwerydd swyddog wedi dangos taw 2 funud sydd yn weddill. A'r drosedd gan Paulo Mendes a Tony Pennock yn gofyn y cwestiwn, wel sawl gwaith mae rhaid I hwn I droseddu mwyn cael ail gerdyn melyn. Wel, heb os nac oni bai, y cyfle gorau yn dod yn y funud ola un a hynny I Gaernarfon. Jenkins yn ennill y peniad ac mae allan am gic gornel. Morgan Owen yn ildio'r gic gornel yn hwyr iawn yn y gêm. I ni di chwarae munud o'r 2 sydd wedi cael ei ychwanegu yma ar stadiwm LHP Caerfyrddin. Cyfle ola'r gêm, dwi'n meddwl. A Brwsesi ar ei drod chwith, fe sydd ar arwydd at y postyn pella. Pennau mynd I fyny a Caernarfon yn clirio. Dylan Rhys sydd ar lawr, fe oedd y gosa ati. Chwiban Ryan Kenny yn mynd trosedd yn y cwrt Cosby. A dos bosib dyna ydy y cyfle ola. Y gic gornel yn cael ei sgubo mewn.
Dylan Rhys ar ceisio'r ymdrech acrobataidd, ond yn dod i ddim. Eiliadau yn weddill. Richard Davies fydd ar y pisa o'r ddau reolwr bydden ni'n tybio. Llyged pawb ar Ryan Kenny. Os na un cyfle ola i ddod. Na wes yn wir. Chwiban ola Ryan Kenny yn dynodi gêm gyfartal di-sgôr yma rhwng Hwlffordd a Caernarfon. Cyfle gore Hwlffordd yn dod i Ben Fawcett o greisiad Ben Amon. Ond Adam Davies yn rhydd yn y cwr Cosby yn mynd o gwmpas Zach Jones, ond i ergyd yn cael ei glirio ddi ar y linell gan Lee Jenkins yn wirthiol. Bydd Tony Pennock yn hapus ar pwynt yn y diwedd, achos alle fe di colli'r gêm yna yn y funud ola 1. Rhyddhad i'r adargleision felly. A pwynt arall i'w hymdrechion. Y sgôr terfynol yma yn stadiwm LHP Caerfyrddin. Mae'n bennu'n gyfartal. Hwlffordd dim, Caernarfon dim. Diolch am wylio.